Kasurok nanong trai lauba kasa kongreng klempentre hadu kini kisngi. Kani kasurok ka badan 100 kilometer, lapentre tangsan kilometer, kat ba 10 kilometer kasa kumtu. Ya kani laong ke KSU lauba border area circle, habakran syakilat pathai khobor menta ka khandai tarik rempang arja arpau saw hasilong. Ya kasurok lasa kongreng nadu kasnam arja arpawai, bat kamang pisa kebalakot syakasan klur sapho ar hajar tam. Kinong yalam ke KSU na kapor syakapor kila lej bane kendu ya kibor bahalor ban maramot ya ketika surok Henry klem urlong satya. U Presiden kaseng usamla sambor lang syabong ulaong bakaseng keju ya kendu ya katanat PWD Henry keju aidau bakade ka ayom slap kamla ban beteng ya ketika surok Henry kabalingo kalong baki don ki ayom bom don slap klem pendap satya ya ketika surok. Area circle mentakas ni wan snow haka bede bat ka surok mengtrai usila badan haka than musram bat ka musram constituency hadir ka jin snow ya ka chin ujina jongki pat ba nang snow ka te than kan tabe ki nang snow jong snow mengtrai ha bede kan ka surok na ba daw jong ka jin pun sateng bat haka cini ijungi ikumbakan sa jarangan hagaban pendap ya kami kesurok bagi tre nadu nanong trai shela tikumbat syetu hi mentah kami kesurok nadu ba kila ai ka final order harus na marja foi hadu mentah kakam kelada prapu persen tika cing jurang jongani kesurok kalong kumbah 100 kilometer tementah ada kumbah 1 kilometer ada ban feeling mau ban siang ram uk ada testang tadi bentar ibal kuade kan pendek mereka negara yang coba dulu di tempat pendek jadi mengenai itu ini ba ya kan ka surok la be tingkah daka SPBS bat lapik daka PBD mau surang division kini ka surok ka jemi jogane surok hi hawat ka jemi kalong nadu kipor menshwa hakaba kanong try kasnong try kadang dan hapo ka shela constituency nadu kipor jom ilit dan kuporoy de hadir ba lai kongreng ba klem pendap kami ke SPB wan menshna ya kan surok ban siang mau ke kamram jongka ban siang ram te kajing kuat juga SPV ban shna gini surok kalong ba umba fitipi kajing ni juga SPV dai nakadaw jong ka case kepada napo Supreme Court hakaba ka Supreme Court kala thaw gini SPV ban develop di area ki badan marjan berkalafaj te kasnong try dai kasnong kaba kalafaj kadan tena bentaban pensuk yakinong rap kibalai bawan na kasurok kapala asya dan lepas surok borda kapajengan ba arko 1 kilometer tikisnan dagane surok cepat kan kaban penyeso nanong trai syashila bat syaki beri kendo jong kasnong trai tiki paipa nong rap nong shosnong trai kisuk kan mandadak kan surok dan re mentah aduk mentah meni iba kanika department of PWD ka kongreng ni kumba kan saja no tanah kata kadau na kalem jungi ani wan onong ba ni pa ne kro syaka PWD department syabu minister in charge bakum juru haki hawa mele bo MBC jama te kathan jungi mikide balle ino sakoir naka alem jungi iba kani ka jungi toy kamde tang na benta ki nakabenta jong ki nong jong tra de ka dik surok fi ka kadan ka jungi toy shibun kumbangi amma bakjing baka surok kade bundum jong korai kapar ni iba kani surok ka kaya connect bat ki yo ki hat kumbalong hadu menta mane nim jule yo shela kini ki than jungi kumnadu mau senram kalau ba kinjuli yo shela marble bom surok ndai la dakane ke surok kan ya kan surok PWD kan pendap no
mut kini ki shnong bamarjan bro kini yo menjadi yo menjadi yo hat ki yo hat di bacan de kejung tu sobaro hi ki padba ki bo le bawan khampam di baterai company international terai ki lajan kentun kam shu bansa asti ya la ban le ban national marka de kesurok ka bacan ha iki tingi kuat ban pha kan ka pro ka basai na leng jing ka sang ba lada ka pindi kanang pendili ban tre kan surok ni na leng ka sang in shimpa kira ba kisinjam di khamia te abede ba kan surok ajing sha ni la budin ne musule hatak ni wan chom ni la budin na dum chom snap kata ada ka bangile ekran apo Kudi Masunram, executive engineer yang Kudi Masunram. Hadin kata kejing bom syai, kejing ekran dekat ketin, milabur dekat RTI. Dia kata ke RTI lah ni, ba kiong ba kadau kadai, nak kata ke jing josla, mah lah mana bendrai, kejing syam ni pat misal ba kamda dek atau kadau banong ba misalnya kata kejing teri, nak kata kadau kejing hapsla, nomor kapor talang kadai kapor kabum hafsla sethan jini madu November December January February March adu April ni da hafsla kana te kene ka pergi ba kadan ka ai semita te ni sngawon kentu baik ba priority ka deman pendapat kene stroke lembuta nagaleng jini kaseng en sim ni gira di pakantnya am empat le kada kam siso akan ka jini keren ni kumbani ang bangin sa sim di senja ini kata yang kan nasional ya kongreng tu surah ya kaba ni yo jual ni pai ba tentala sisnam setengah asnam te nila ya din dan mau ba ni ba kam sesok mau tak jin budin jin keren jin ba ka kabele ka di Muslim division tempat sing la bu takati ayu yo ki dah ba kimla on pendat te kadau naki kadau ba on so pindah no on sap dan kadau ni wan man pensar man tawa ba ka di department ke bangle ino nanom try sesina full line dari 100 kilometer san kilometer tamat dah Sari surah kendau. Ha? Surah kendau. Masih orang tu kata kawasan kilometer. Mungkin 1 kilometer, 2 kilometer duna apa 4 sengal. Ki ka final order te kelak de nadu fair araja afwe. Tore kan kata lakia haki lain ta mud haki lain di kontraktor ki jaga grup grup buan kadai baterai dari Shri Jonesta Harmony Pongkum Village is Kasels nanta kabaar baterai dari Shri John Ward Harponwar Lower Shillong is Kasels nanta kabalai baterai dari Shri Ambor S. Mongsi Penthorba Blok 2 Shillong Jom i Ba Ambor S. Ramsi di kembatai ini tambah ditip ka portion ke bakan duduk ada jumlah Ba Ambor Ambor Ramsi di Ambor Ba Ambor ni lah itu yang nalian ke office ki Pak sini yang juga office ini kita itu apa ini mau ini ke artinya whether the work has been completed or not. If yes, kindly give
me a copy of completion certificate issued by the concerned authority. If not, kindly clarify as to why there is a delay in the completion of the said work. Terkejubat tapi nilio not yet completed. The reason for delay is due to the prolonged monsoon in the area. Kalian Kijubat ya, lagi kijubat ya, dan nilio tarik pernah khadar sama ajar.